Emeni, praise the Lord. Au vakavinavinaka na Turaga ni solia na gauna vinaka oqo mo rawa ni mai vakamacalataka mada ga kina na veika au sa mai rawata ena vuli sivi nikua. Au vakavinavinaka na bula ni veiliutaki, daru trust-taki na noqu bula mo mai tukuna vakalekaleka e vica na ka ni sivi nikua. Caqu Peni Lebaivalu mai na Momi Zone, cakacaka tiko vei Talatala Qase ena loma ni Momi Zone, ena loma ni region Nawaka, au cakacaka tiko vaka-region coordinator ena loma ni Nawaka region. Ena loma ni HQ, au cakacaka tiko ena convention ena sivi nikua, vakavinavinaka tiko na Turaga ni rawa ni mai vakaitavi tu ena loma ni ministry vinaka oqo, mai liga ni veiqaravi ena vuku ni kena tokoni tiko ga na cakacaka, ni kena tokoni na cakacaka ni Turaga ena loma ni New Methodist Christian Fellowship, ka vaka kina na nodrau bula veiliutaki, Sir Qasileva ni Madden Global Director. Mataka nikua levu na ka au mai vulica, sa koya na mai vulica mada ga na levu ni division, na levu ni regional, na levu ni zone worship center, na veika eda sega ni kila, mai vakamatatataki sara vei keda nikua. Rawa ni mai kila, me vukea tale na general knowledge, me vaka me baleta na nodatou ministry vinaka oqo. Na veika mai vulica, na bula vakabauta, da raica na veika wasei tu, Aunty Rai, na bula da vakabauta, me da trust-taka na Kalou ni na rawa ni vukei keda. Me talave cake mai na noda bula, mai na noda zone, noda worship center, na noda region. Me da talave cake mai kei na level rau vinakata na veiliutaki, me da cici kina na loma ni ministry, na kena qaravi na cakacaka, cakacaka vakadodonu, transparency, vata kei na noda solia na veika tu vei keda, na noda bula, noda iyau, me cici kina na cakacaka ni Turaga. Na noqu inaki ga na siga nikua, noqu mai tiko na levu ga ni veika au na vulica ena loma ni siga rua oqo, me rawa ni vukea na noqu bula veiqaravi, me talave cake kina na noqu veiqaravi ena region o Nawaka, vaka tale kina na zone o Momi, me vakarokorokotaki ga kina na Turaga ena siga nikua. Vale Suva na Kalou na rokovi, na dokai, na lagiti, vosa vinakataki me nona tiko ga ena siga vinaka edaidai.